Fógraíodh an plán le déanaí chun Seirbhís Luas a chur isteach i gcathair Corcaigh sna blianta amach roing. Fé láthair tá Chorlúcháin poiblí ar siúl idir muintir Corcaigh agus an túdarás náisiúnta iompar maidir leis an mealach ar an ród atá molta. Má anan an plán mar atá, beidh an Tairn Road nua ag dul tríd lár na cathrach ó Machan go bailí an cholig, agus beidh Stad Luas taobh amuigh de Ghaelscoil í Riordáin. Ceam go bhfuil sé an bha mar beidh níos lú córna ar an slíomhaile agus amachchas an scoil agus an sin beidh níos lú trúlú agus beidh sin níos fearr den domhan. Ceapam go rud úntaach a bheith ann mar déiteach méidir nach bheith cór ag mámla den éigen agus déit tá Tairn Luas go dtí scoil nó an cathair nó in áit a bhfuil siad ag dul. Tá ag súla Luas mar beidh sé níos éasca dul áitna mar ní cag tú ceiste chuir do bhaman féidir le lift a thuirtam. Dair leis an aire iompar cosnóigh an tionscadal idir 2 agus 3 mhilliún euro agus tá siad ag súil le tús a chóir leis an obair tógála idir 57 agus 58. Tá ag súil go leannig an próiséis tógála ar aig ar feig idir 5 agus 6 bliana an son. Beidh daltaí rang sé an só críocna leis an meánscoil fin am chutha críoc leis an tionscadal ach beidh córas iompar poiblí nua ar fáil do ghaltaí na scolasá agus a bhaintear na cathrach go ceann na mblianta. Seán Amel Ciarán, Nuacht Cúla Cahar, Cathair Corcaigh.